in a mix. The best music in the world. The best. Best music. My favorite station. Ghana Talks Radio. We are GTR, Ghana Talks Radio. It's Gazi Clef Productions. Na Naija Rendezvous be this. We don come as we dey come. We don land as we dey land. Na here we dey sama you every tori wey dey comot directly from obodo Nigeria. Just in case if you don't know, Naija Rendezvous dey live on Ghana Talks Radio. Na here we go dey chuku chuku matter enter your body, make you for dey sabi wetin dey happen for your body Nigeria. Na me be your host, Kozen, the legendary. How matter dey sup? Matter dey unravel anyhow. Naija matter don tire everybody. Even Naija. Naija matter don tire Naija. Who go come solve the matter like this? Some kind thing wey dey happen for Naija, person no dey understand am. E no dey too make sense for ear. You go hear am, you come dey wonder. Na the same Naija be this? Abi they don swap Naija for our hand? Maybe they don swap am wey we no know. They don carry overuse Naija. No testing. They don carry am give us. Naija wey be say other people don use, they come carry am give us. Come collect the one wey we never use before. Matter for ground today. Matter plenty. We don dey solve am, but the matter no gree solve. Lamido Sanusi Lamido, former emir of Kano, no forget say the same person na him be the former governor of Central Bank of Nigeria. Na him matter go take the open floor today. He don talk him own. No forget say after wey be say they carry am do emir of Kano, that one na after wey be say he don finish him tenure as the governor of CBN. Later, later, na person wey be say him from the family, royalty family, he become emir of Kano. But later, government comot am for the seat. Nowhere wey government no get hand, nowhere wey dem no get mouth. Every matter wey dey sup. But Lamido don talk. He don talk the one wey dey him mouth. He don talk the one wey dey him heart. Make we hear wetin he talk, I dey come. By somebody because you're president or you're a governor and we cannot tell you that you're wrong. If I had gone into politics at least given the people that have succeeded in becoming president in Nigeria, I could have been president. That I choose not to go into politics does not make me a subordinate human being. We take too much rubbish. And we're all too afraid, too much in our comfort zones. And by the time these guys finish with us, our children will not have a nation. If you're not in politics, you must hold those in politics to account. You know, when people are incompetent and they don't like you, you wear their dislike as a badge of honor. You can't be normal in a dysfunctional environment. And for the young people, do not fear. This is your country, this is your future. Take hold of it, work for it, build it. Don't let anyone tell you to run away because you have a degree. Go to England, go to America, go to France. This is your country. You're coming back here. So let's work to build one for you, and you help us build this country for you. Thank you very much. It's Gazi Clef Productions. Young people don tell una. Make una sọ̀rọ̀ sókè. That one mean say make una speak up. No be say anytime wey we wan talk, some people go dey tell una, "Mechie ọnụ." That one be say make una shut up. Sọ̀rọ̀ sókè, open your mouth, meghee ọnụ, kwuo okwu, talk the one wey dey your mind. If you no talk your mind, wetin you gain? You sabi the funny thing be say, if you no talk the one wey dey your mind, another person go help you talk am. And by the time wey dem go talk am, even you sef fit no like am. But e for don late already, because dem don talk am be say dem don talk am. Another matter for here. On top this Wednesday wey just pass, wey I come here, I tell una say police dey protest. Dem dey protest. Dem say matter don tire dem. Wetin make dem dey protest? Dem say dem no dey pay dem their salary. After wey be say the video burst comot for internet, e dey trend everywhere. Dem come dey look am say, "Ah, no be this same police dey talk say make youth no protest during the EndSARS period? Why una come dey protest?" But make I leave that side first. Na still on top police matter. Police don debunk. Normal, normal. As dem take dey debunk. FCT Police Public Relations Officer, DSP Josephine Adeh, she don talk. This one na after wey be say matter comot, some people dey talk say be like say ISWAP don invade Abuja. Be like say dem don burst enter some communities wey dey for Abuja. People come dey fear. Dem dey wonder wetin wan happen for this Abuja wey we dey so. But later, later, police don come. Dem don talk am. Dem don debunk am. Dem say na lie. ISWAP no dey Abuja. Boko Haram no dey Abuja. Dem say Abuja safe like mad. According to them, dem say the way wey be say Abuja take safe now, Ziclef Productions. E don safe pass as e take safe before. That one be say everything wey dem talk say ISWAP don invade Abuja, dem say na wash, dem say na lie. Make una no dey believe am. They say na cock and bull story. They say make una no worry. Una wey be say una dey for Abuja, make una senge menge, make una senge, make una relax, make una chillax. Nothing dey happen, nothing dey mega. They say everywhere dey safe. That one be say make una sit down, make una cross una leg, come carry champagne for hand and popcorn for the other hand. They say Abuja dey safe. Another matter for here, on top this same police matter. The last time wey I talk am say police dey protest for Kwara State. For the viral video wey make am for internet, na for Ilorin, wey be the capital of Kwara State, na there the matter take dey happen. Wey be say police dey protest, they say dem no dey pay them their salary. Police don come out again. They don talk. They don talk. Ah ah, wetin dey happen? Naija? Even lecturer, dem dey on strike. ASUU, since February of this year. This same salary. Some states dey wey be say for the past, make I no estimate, for over 18 months, they never pay salary. For Naija, lecturer never collect salary. Teacher never collect. Police come dey protest. Who go come pay who like this? Or when they start to dey pay the money, who dem go first pay? But make we hear wetin police talk for that side. I dey come. The Nigerian police, due to the imperativeness of addressing and clarifying issues surrounding the recent protests of community policing constables in Ilorin, Kwara State, wishes to state unequivocally that the community policing constabulary scheme of the force is a purely voluntary service commenced by the federal government to train and incorporate individuals with prior paid employment who desire to spend their spare time assisting the police in a simple police task within their various communities. It therefore became a rude shock that members of the scheme were protesting non-payment of salaries in Kwara State recently, when the ultimate purpose and rule of engagement of the scheme is to promote community partnership, control via the presence of respected members of the public with a source of livelihood, partnering with the force under the scheme to render voluntary service for better and improved policing within their communities. The scheme clearly On top the protesting matter, police come out and talk. They say those people wey dey protest for Ilorin, they say no be real police dem be. They say dem be community police. And according to them, dem say these people wey be say dem dey do community policing, they say that work wey dem dey do, they say na free of charge dem dey do am. Na voluntary work. And according to police, wey be the original police now, unknown police. That one be say we get unknown gunmen. We get unknown animal wey dey swallow money. Unknown animal wey come from the animal kingdom come dey swallow money for Naija. Now we come get unknown police. Wahala. According to the original police, they say these people say na voluntary work dem dey do. They say that work wey dem dey do On top say na voluntary, e come with zero payment. That one be say dem been tell dem say this work wey una wan do so, we no go pay una on top am. Dem say e come shock dem say these people wey be say we don follow talk say una no go collect money, but una go work. Una agree say una go do this work. Wetin happen wey una come dey protest say make dem pay una money? That one na wetin the original police now dey talk. That one be say you fit work make dem no pay you money. You fit dey safeguard your community, dey safeguard am, make everybody for dey alright. When police dey for there, dem get soldier, air force dey, VIO dey, everything dey. Dem come get community policing. Although state policing sef dey there. Last last, everybody go dey alright. It's Gazi Clef Productions. E get one matter wey burst enter internet. This one na after wey be say one person comot for Twitter, e talk say e get one cleric, one Islamic cleric, wey be say e dey waka come back for Yobe State. E just dey waka dey come. E come see soldier for road. As e see the soldier, soldier come talk say, "Abeg, give me ride. Abeg, drive me enter town. Make I just enter your motor, drop for the next bus stop." Na so the cleric look am say, "Ah, I be person wey be say na God I dey worship. I no be say I be yeye worshipper. I be leader. And dem talk say leader suppose dey lead by example." E come talk say make e do wetin correct person suppose do. Make e render help for person wey ask. E come look am say, on top say this person wey dey ask for this help, no be say na one kind ordinary person, na soldier, person wey don dedicate im life to serve im country. Na so the cleric, you know say normal normal, if you dey do better thing for person, you no fit dey do better thing for person make you dey reason say bad thing go do you, or make you dey reason am say that person wey you dey do better thing for, e go do you bad thing. Im come help am, say make e help am. Unfortunately, that person wey e help, na im kill am last last. But finally, finally, dem gidi the person wey do the matter, dem gidi the police. Dem come dey ask am, "How you take do the matter? How you take do am? Wetin happen?" Make we hear wetin e talk. I dey come. We are approaching Jaji Maji, 5 to 6 kilometers to Jaji Maji. So the glass of the vehicle is already wind down. So I now ask him, "I'm hearing a sound under your vehicle." He said, okay, maybe he's suspecting something under the vehicle. Let him park and check. So he parked at the side shoulder of the road. When he parked at the shoulder of the road, that's where he dropped. As he's dropping, that's how me I drop. And I drop when he went under of the vehicle to check what he's suspecting. As he's checking it, he saw that it's not what he's suspecting. It's not the fault. That was a ploy from you, right? Yes, sir. That was a ploy from me to make him drop from the vehicle. Yes. So after he dropped, he checked it. He didn't see anything. So after he checked, when he's checking the under of the vehicle, that's when, because even me too, I drop. That's where I now remove my own rifle and I now remove my magazine and fix. So I now asked him to, "What of the back tire? Did you check the back tire or we should just go?" He said, let him check the back tire. So as he's trying to cross over to the back tire through the passenger side, that's where I removed my rifle and I pointed at him. He now asked me, "What have I done to you? What have I done?" I said, "You don't do anything. Did you want to?" Say, "Oh, no, I don't want to." He keep quiet. So I now fired warning shot. I fired up, thinking that it will scare him so that he will run away. At that spot now, the car is still steaming. It's not off. The car is still steaming. The car is not off yet. So when I fired a warning shot, thinking that the man will run away, but the man do not run away. So at that spot now, when he want to go, when the man want to run because of the first shot, when he want to run away and enter a vehicle, I now fired a second shot on his arm. Productions. You sabi say some people talk say after wey be say God don create human being finish, e come look inside their heart, e come talk am say, "Human being, una too wicked." E say the heart of man, e dey wicked. Some people just wicked anyhow. This person wey talk this thing no be just ordinary person o. Na correct soldier wey get uniform, wey be say e dey serve, e dey serve. No be say na one wey be say don throway comot, e come dey look for ways to take survive. This one na one wey be say e still, ah God. Sometimes you go dey hear one kind thing like this, you come dey wonder how some people take dey reason. You wey be say you no get power to dey create life, you come dey collect am. Who you be? Who your papa be? This one be say make una dey careful. On top say people need help, no be everybody wey need help dem dey give help. I dey tell you, no be everybody wey need help you fit give help. Na the matter be that. Some people dey wey be say if you carry help give them, na that help wey you give them na im go kill them so. But if you tell them say if you give them this thing go kill them, they no go understand. God go help us. Inshallah, inshallah, Jesus. God no go gree make we help people wey go snatch our life untimely. Another matter for here, as election dey near, everybody just dey open mouth wah, dey talk their own. Dem dey talk wetin dey their mind. We no fit say make dem no talk. Abi no be we carry mouth give them, make dem talk the one wey dey their mind. One person talk say im go fit guarantee you freedom before expression. Im go guarantee you freedom of expression, but after expression, e no fit guarantee your freedom again. That one be say before you talk, you get liberty to talk. You go talk the one wey dey your mind, make we hear am. But after wey be say you don talk am finish, something fit do you. We no fit guarantee say you go dey safe. Katsina State Governor Aminu Masari, e don talk. E say Tinubu, It's Gazi. APC presidential candidate Bola Ahmed Tinubu, e better pass Atiku and Peter Obi. E say if una carry Atiku, come carry Peter Obi, gather two of them together, Tinubu better pass them. E say make una forget all this one una dey hear. Who be Peter Obi? But make we hear am from him mouth. I dey come. How would you assess Bola Tinubu's chances? I think we are assessing his chances now. Who is better than him in the political terrain of Nigeria today? Some people think Obi is better. Who? Some people think Peter Obi is better than him. I don't know him. Some will say I don't know. I don't know him. Somebody who was a governor of Anambra. You go and ask a Katsina man, the politician, how many of them know Peter Obi? This is not. We are talking about a presidential candidate of Nigeria. Somebody who has cut all barriers, tribal, religious, regional, name it. Somebody. Atiku too is Okay, Atiku is a formidable force. No doubt you cannot, Atiku is a force. But our force is greater than him. Our force is greater than him, and he knows that. He is a veteran of contesting elections. Yes. And also This looks like a veteran loser. This looks like his best chance. No, no. That was said several times. That was said several times. And it never came to pass. And this one will never come to pass. So Bola Tinubu is the next president. Inshallah. Are the people here in the north, especially in your state, are they buying into the Bola Tinubu project? They have already bought into it. They ask am say, "You sabi who be Peter Obi?" He say he no sabi am. He say, "Who be Peter Obi?" He say that Peter Obi wey be say, he say na just governor he do. Na governor he do for Anambra. He say if you ask Katsina man, say who be Peter Obi, how he wan take know? He say Atiku no get levels. Atiku no get levels. Na math dem dey make. He say dem don talk am several times. Several times. Dem talk am say na this time Atiku go enter. Dem don talk am several times. E no enter. E still lule. He say this time around, e go still lule. My own be say, 2023 no far. Person wey go lule and person wey go stand gidigba, we go sabi when time reach. The matter be say make una sha get una PVC, because if you no get your PVC, na oyo you dey o. Another matter for here. They say una wey be say una dey do bad, make una dey remember tomorrow. Una wey be say na yahoo una dey do, make una remember. Posterity dey there, karma come dey there. If you wan enter university, abi na secondary school you wan enter, make you dey check am well well. Make you check their background. If their leg stand gidigba for ground, if e no stand, make you checkmate am well well before you go carry head enter one chance. This one na Novena University wey dey for Delta State. On top yesterday wey be Friday, na so students comot, dem tear, dem dey protest. Wetin happen? Dem say the school don carry dem handicap. That means say the school don scam dem. University wey dey scam students. Ah ah. When I see the matter, the matter shock me one kind. I come dey wonder. Politician dey scam citizen. Police dey scam citizen. Even school come dey scam. School come dey scam students. According to the matter wey burst yesterday, they say the school dem sack over 500 students. Dem say wetin happen? Dem say na fake admission dem give dem. Ah ah, which one be fake admission again? Naija, nothing we no go see for that side. They say the student wey be say dem sack comot, they say na the student wey be say dem dey enjoy scholarship under the Niger Delta Presidential Amnesty Program, wey be say dem say make dem dey go school for Novena University. Dem say the same students na students wey dey for between 200 and 400 levels. That one be say the people wey dey for 400 level na to graduate na im remain. Dem say the scholarship wey dem give dem, dem say na scam, dem say na fake scholarship. That one be say all the years wey dem don spend for the school, e don waste. Imagine say you dey go school 100 level, 200 level, 300 level, 400 level. Dem come tell you say the admission wey you take enter, dem say na fake. The one wey go pain me pass na person wey be say e don dey maintain first class from 100 level. E come maintain that same first class, e maintain am reach 400 level. If na person wey no even dey serious with school now, we go say maybe you sabi, you no go need the school. Person wey come, hey, wahala. As the student take dey protest, make we hear wetin dem talk. I dey come. This is currently happening live at Novena University. Students are being driven home after giving them fake admission. They say I no exam today, wahala. Wahala. Scatter everywhere. No exam today. Fake admission letter na dem give people. Yes o. Another matter for here, na still on top education matter. This one na for Ibadan, this one take happen. EFCC wey senge for Ibadan, dem don give the students. This one na Director of Logistics of the National Association of Nigerian Students, NANS. Dem don give the students. Dem say im name na im be Adeyemi Israel Abiodun. Dem gidi am on top fraud. I come dey wonder, a whole NANS. Hey, inside life. Director of Logistics for NANS, dem gidi am. No be say na only am dem gidi, na on top Wednesday, this Wednesday wey just pass so, na dem gidi am along 40 others for Ibadan. Dem gidi dem. Dem say dem involve in 195 million internet fraud. After wey be say dem gidi dem, dem come carry dem go Oyo State High Court wey senge for Ibadan. Na there dem come dey torchlight the matter. Dem dey torchlight am. Dem don charge am. He and the 40 others wey be say dem get arrest all of them together. Na from there dem go carry the matter. Dem go know where dem go enter. But finally, finally, wetin we fit talk say cause this kind matter? Imagine a whole director of logistics for NANS, dem gidi am on top internet fraud. Shey we go say na ASUU cause am? On top say ASUU dey for strike, e come go self-employ himself. Dem say make una dey do self-employment, make una dey employ una sef, make una no dey wait for government. But this one no be the way, no be the way be this. Another matter for here, This one na for Niger Delta. No forget say never too tey wey be say federal government dem award Tompolo. Tompolo wey be say na him be the former leader of the militant. Dem award am one kind contract wey be say e go help dem dey safeguard all those places wey be say dem dey carry oil comot from for Niger Delta. All those places wey be say na all those places na from there dem take carry oil comot. Dem go dey secure am. Dem go make sure say nobody touch anything for that side. Nobody go spoil any property. Nobody go tamper with anything wey dem no suppose tamper with. According to the contract, na about 4 billion dem go dey pay am per month. But on top that same matter, some other people, some other militants wey be say dem no belong to the Tompolo group or the Tompolo camp, dem don talk. Dem say na lie. How Tompolo go collect money, only am go come dey chop am? You no involve us, and you sabi say we exist. Dem say e no make sense. E no go happen. Make we hear wetin dem talk. I dey come. The time wey late President Yar'Adua bring peace for this region, he know say he carry everybody along. The people wey no gree accept amnesty sef, he talk to them. Then the peace come come, oil come dey flow well. Now dem say make we protect that oil, make the oil flow well. Dem come say na one man dem go give, make he come guide my community. He get him community, I get my community. He be man, me I be man. Dem no consult me, dem say make person come guide my community where pipeline pass. Shell don do me, Chevron don do me. Now, na my own Ijaw man, na him wan come do me. E no go happen. E no go happen o. Because if dem know say all of us na men for this creek wey we dey, dem go call all of us, discuss with us. Now you wan come in another way. Colonial master own pass, multinational own pass. You wan come carry my fellow Ijaw man take enslave me. E no go happen. The pipeline wey we dey talk, e plenty pass for my place, pass the place wey dem dey give person to come guide. Na me dem go come talk to before dem go talk to the other man wey get lesser. But if dem say equity no good, then person wey say equity no good and he wan come to equity with dirty hand, he go see war. But do you believe in peace in the Niger Delta? We don give peace for Niger Delta before, and we ready to give peace. But if peace, say na the peace wey dem go come shoot me, na graveyard peace, me I no want am. He say the pipeline wey dey their side, na him dey secure am, na him and him people dey secure am. Before dem go do anything for that side, na him dem go first reach. Before dem go reach the other person, wetin happen wey be say when e reach time to carry money allocate, dem come carry money give one person, dem leave the other people. Dem say e no make sense. Another matter for here. This one na Nigerians wey like to dey waka pia pia riorio, wey be say una like to dey waka from A, make una dey careful. Federal government don warn Nigerians. Dem say make una stay clear, make una avoid to dey enter Northern Cyprus. Dem say that side no dey safe. The person wey talk the matter na be Nigeria Diaspora Commission chairman Abike Dabiri-Erewa. Na she talk the matter on top Thursday. Dem say make Nigerians comot, make dem stay clear for Northern Cyprus. Dem say wetin happen be say that side e get some kind human rights abuses wey be say dem dey exhibit for that side, and nobody fit counter dem, nobody fit tackle dem. Dem say that kind place, Nigeria no get the sovereignty to take go implement one kind yellow for that side. And if you enter that place, wey be say something do you, to carry you comot for there, e go hard for Nigerian federal government. Dem come say to make the thing dey safe for everybody, make dem save you from wahala, come save federal government from wahala. Dem say make una no go Northern Cyprus, make una stay clear. Any other place wey una like, make una go, but una see Northern Cyprus, make una stay clear for that side. Nigerian footballer Ahmed Musa. This one na correct news. He don welcome him first child, wey be boy. According to am, he say the pikin name na im be Adam Ahmed Musa. Na this kind tori we wan dey hear, because this one na correct tori. Doctor no dey give pikin. Nurses no dey give pikin. Na only God na im dey give pikin. It's Gazi Clef Productions. The next segment wey we go jump enter, na be my entertainment segment. Plenty tori for that side. But before I go enter, I go like go sell market. I dey come. Get it big, get it here. Listen to all your live mixes, live radio programs, and live entertaining and news package programs right here from GTR, Ghana Talks Radio. This is Ghana Talks Radio, the best station rocking the nation. Ghana Talks Radio a ɛwɔ UK aburokyiman mu ɛna afei ɔman Ghana mu ha ɛde sound system, mekyerɛ spinning machine papapa a afiri amanɔne aba bɛgu ɔman Ghana mu ha. Enti sɛ woyɛ ayie, woyɛ engagement, woyɛ wedding, woyɛ birthday party, political parties a moyɛ rally, sɛ moyɛ asɔre a moyɛ crusade, sɛ wobɔ carnival or any kind of event na wopɛ spinning machine papapa a ɛboa sound no mu ɛɛdɛ deɛ a, ɛneɛ mekamfo GTR Sounds ɛde ɛma wo. Yɛwɔ live band nso a woto nsa ɛde frɛ yɛn a yɛbɛtumi aba abɛboa ama wo dwumadi a wodie no nso atumi ayɛ kama paa. Yɛwɔ Nkran Pumpuni mantam wɔ Anyaa Apɔnkye Hotel, ɛhɔ pɛpɛɛpɛ ɛna yɛbutuo. Wo dea ne sɛ wobɛfrɛ mpanimfoɔ ɛwɔ 0546960510. GTR Sounds, emu wɔ dɛ angaza. This is Ghana Talks Radio, the best station rocking the nation. I don sell market, I don come. If you just dey join us, this one na Nigerian Rendezvous live on Ghana Talks Radio. Na me be your host, Cousin, the legendary. Na here we dey give you every tori wey dey comot directly from obodo Nigeria. We dey educate you, dey informate you, make you for dey sabi as matter take dey go. Although my first story for my entertainment segment, e enter politics one kind. Actor Kenneth Okonkwo, no forget, e never too tey wey I talk am say e don comot from APC after wey e talk say APC go pick Muslim Muslim ticket, and that kind ticket, e no fit support am. E don comot, e don enter Labour Party. E don join the Obedient group. That one be say im go dey support Peter Obi, wey be the presidential candidate of the Labour Party. For some of una wey be say una be upcoming artist, wey be say na song una dey sing, and e sure for you say the song wey you dey sing na correct song. You know say e get some kind people wey be say the kind song wey dem dey sing, even shame no dey gree dem talk say dem be upcoming artist. Dem go just tell you say, "I be artist." You come tell am, "Make I feel your song." E go say e no get MP3 for here. E no carry the song. The song dey for house. Some people dey wey be say dem dey sing, we dey hear their song, but deep down we sabi say those song wey dem dey sing, we no suppose dey hear am. Dem suppose dey sing that song for their house with their family, because those kind song wey dem dey sing, e no reach to sing comot. But nobody go tell them the truth. Producer wey wan produce the song, wetin concern am? Abi na to collect money put for pocket remain? On top this same upcoming artist matter, Don Jazzy don talk. Productions. He say if you sabi say you be upcoming artist, he say make you dey utilize social media, make you dey carry your song, dey put your song for your social media account. He say make una dey showcase una talent. How you go get talent? You sabi sing, your head correct, you get correct lyrics for hand. You come talk say na only you and your family go dey sing am. Wetin happen? He say make una dey put am for social media. According to am, he say most of im artists, including Ayra Starr, Boy Spyce, and Bayani, he say those three people and other people, he say na for social media he take meet them. Na for social media he see their song. He come message them directly. He say no be say na them message am. Na after wey be say he enter their page, he see their song. Na him carry hand message them. And today, he don sign them enter him record label. He say wetin come happen? Wey be say some of una no like to dey showcase una talent. He say make una dey showcase am. If you get talent wey sure for you, you suppose show off, because na you get am. Na Baba God carry am give you. On top this same broke people matter, we dey always say justice for broke people. E come be like say if you broke, wey be say you no get money, na problem. Rude Boy, wey be the one half of the P Square crew, he don talk. He say wetin happen? On top this same broke people matter, he say, babe, Bani, wey be say you dey, you go just open mouth. You say you no fit date broke guy. You no fit date guy wey no get money. Na guy wey get Benz you wan date. And you wey dey talk am, you no get money, you no get work. And if dem see you, you dirty, you dirty pass pig. Who you come be? Na the question be that. He say who you be? Who you be? You no fit date broke guy, but you no get money, you no get work. And if dem see you from morning to night, na so you take dirty. Hey, inside life. He say who you be? Reason am. Who you be? Who you be? Some go just dey open mouth. I cannot date a broke guy. I beg, shut up. Who you be? Another matter for here, they say patient is, I no sabi wetin dem say patience be, but some people say patience is virtue. Productions. They say make una dey patient, make una dey calm down, make una dey cool temper, make una no dey boil anyhow, come dey react anyhow. Basketmouth don talk. He say 14 years ago. Make una dey careful. These people wey full Lagos, they go say bring 2,000 for a plot of land, pay installmentally. Dem go say bring 1K for a plot of land. You go dey pay installmentally. Na lie. Na scam. Person go tell you, carry 20K come. Come collect one plot of land. Dem go give you the whole papers for the land. You go just dey pay the money small small. Na scam. Forget. E no dey happen. How person wey no be say na ajo wey go dey contribute money. Dem go say make you dey pay 1K every week. But the land wey you wan buy, the estimate fit be like 20 million. So if you dey pay 1,000 every week for land wey be 20 million, oya, how many years e go take you to pay? Ah, something no dey make sense. But wetin happen be say people dey fall for am. But this one wey do basket mouth, according to am, e say 14 years ago, e pay 32 million, e drop am gbam. E say him bin wan buy house wey dey for Prime View Estate, wey dey for Lagos, 14 years ago. Prime Water View Estate, wey dey for Lagos. E say since 14 years ago till today, e never see land, e never see house, e never see property, e never see anything. That one be say dem don carry am handicap. 14 years. Some people get patience. Another matter for here, music executive Soso Soberekon, e don talk. This one on top marriage matter. E say parent wey be say una get pikin, no be only girl una get, una get boys. E say make una dey prepare una pikin for marriage. E say as una dey prepare una female children for marriage, make una dey prepare una male children for marriage too. E say e no make sense. E no make sense wey be say na only girls una dey prepare for marriage, and boys, una go leave them. Una go say make boys be boys. Na lie. That boy go be man later. Oya, dey teach am, make e for sabi. E say nowadays, plenty husband, plenty men wey be say dem get wife, dem dey for marriage. E say dem dey misbehave anyhow. Dem lack home training. Wetin dey sup? Make una dey teach una male children as marriage take dey be. Make una no leave girls alone. Na correct matter I talk for there, if you reason am well well. Another matter for here, this one na JJC Skills. If you dey wonder say who be JJC Skills, na im be Funke Akindele former husband. This week wey be say we just finish so, na so JJ Skills take send flower, e send packages give Funke Akindele on top her birthday. People come dey talk, dem dey para, dem say wetin happen? Shey two of them don dey come back together? Or wetin dey sup? Dem come ask am, wetin happen? Baba, why you do am? Make we hear wetin talk, I dey come. Hey, You got the internet, you know, happy, buzzing, excited, buzzing, buzzing because you stirred quite some reactions. People were really pumped when you congratulated your wife, Funke Akindele, on her 45th birthday. Yes, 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 yes. That was very big. The feeling, because, I mean, that's a very good one. The reaction from social media people. Well, I think a lot of people are quite shocked to find out that I'm human. To be honest, growing up in England, you know, and with my experience of having different baby mama, the most important thing is the children. You know, just focus on the children and let all the drama go, you know, and most importantly, have the attitude of gratitude. You know, we had almost 7 good years of, you know, lovely relationship. So happy birthday to her. Yeah. And I wish her luck. We love that. We love that. Some of una wey be say una just date man, una date am for 1 week, 2 months, una no come dey date again. You come block am everywhere. Person wey be say una break up, no be say una turn enemy, no be say that person e don turn Satan, or be say e don turn assistant Satan. Una go just block each other everywhere. Una come see each other one day for road. Your own face go face east, e own go face south. Una come dey wonder say you come be like say una kill each other parents. This one na people wey be say dem marry for more than 7 years. Dem gather dey, dem get pikin. See as dem dey. On top say two of them no dey together, husband and wife again. But still show am love. Normal, normal, as e suppose be. But some of them na wickedness. Hey, inside life. Another correct story for here, Mercy Johnson and her husband, they don celebrate their 11th wedding anniversary. This one na tori wey be say we like to dey hear, na this kind thing we like to dey see. Because normal, normal, una sabi our Nollywood people, dem no dey tey for husband house, no be cause. The marriage go just dey sweet dey go. One kind, one kind, something go just come from nowhere. E go just scatter. But anytime wey be say we see these ones, dem dey for inside the marriage, the thing dey sweet dey go. Dem dey show us love. We dey happy for them because na better thing. They say wetin God don join together, make una no scatter am, make una free am, make the thing blossom. Another story for here. This one na Hushpuppi. Hushpuppi matter. Who be Hushpuppi? If you no sabi am, go Google am. E dey there. This one na person wey dem dey call sensational internet fraudster. You know say normal, normal, if you be internet fraudster, na just internet fraudster you be. When they come add sensational join am, that one be say if they dey talk dance, come mention Michael Jackson, they go say sensational. If they dey mention person like Nelson Mandela, come dey talk politics, dey talk rulers, they go say sensational. When they come reach internet fraud, una wey be say una still dey learn work, this one they dey add sensational join am. That one be say this one they get degree. After wey be say dem bust am, dem bust am for Dubai. Dem come carry am go US. Wey be say na for there dem dey torchlight the matter. Dem say e defraud plenty people. including English Premier League club. Dem bin wan sentence am on top 14th of February of this year wey we dey so. Dem come push the matter. Dem push am go July. When July reach, people dey expect, e don reach time make una sentence am. Dem come later push am. Dem push am enter September. People come dey wonder say wetin dey happen. Hope say no be say don sweep this matter enter under carpet. That one be say hope say dem never kolobi this matter one kind one kind. But the court wey dey in charge, the people wey dey in charge of the matter, dem don talk. Dem say make una no worry. On top September 21st of this year wey we dey inside so, dem go sentence am and e no go move. Dem don move am two times. The third one no go happen. Dem go sentence am this third time. Make una relax. The last story wey I go take dey close door today on top the story wey I carry come today, na im be on top this same broke people matter. We don talk this matter from generation to generation. The matter no dey finish. Na the matter we still dey solve so. One lady don talk. She don tackle babes. Babe wey be say una say una no fit date broke men. She don tackle una. Make we hear wetin she talk. I dey come. Some girls will be like, if he doesn't have a house, car, or money, I can't date him. Auntie o, the time wey your papa marry your mama, e get house, e get car, e get land. And most of all these girls, na trenches dem for grow. Dem dey for trenches all their life. Then una come dey find one woman pikin wey don suffer make money, wey this one una wan rely on. Auntie, una no dey work. Una no dey work. Many people dey work. Una no dey work. You think say easy for guys? E no easy for some guys. Even if na yahoo dem dey do, even if na illegal work, e no easy o. You know how many years dem take dey inside one room? Sometimes na once a day dem dey chop before dem make money. Una no dey work. Una no dey find bro wey be say una wan dey chop their money. Una no dey work. If una work, dem dey forbid. God abeg o. Na boys wey dey date girls wey no get handwork and boys wey dey marry girls wey no get handwork na I blame. So say you marry girl wey get handwork, e for be example to other ladies. Dem no come social media come dey talk rubbish. Who go solve this matter like this? According to am, she say you see those babe wey be say na so so rich men dem dey look for. E say all of them na for inside trenches dem take grow. That one be say their parents sef no get anything. You wey be say dem no born you with any silver spoon, even golden spoon dem no carry am born you. Plastic spoon dem no carry am born you. When dem born you, dem open your mouth, dem no see any broom inside. Na so so firewood fire. Person say na firewood dem see for some people mouth. You come dey say na one kind rich man you wan marry. That person wey you wan marry so, wey say na rich man, you know how many times don take suffer? E don suffer, suffer. Hey! If some people tell you as dem take suffer before dem make money. But make we leave the matter. Make I jump enter the next segment wey I get, wey be my countdown segment. Na for there I go dey give you correct tunes from a particular artist. Artist wey be say enter, wey be say you hear im voice, e go dey give you that Igbo vibe. Na person wey be say e make indigenous rap popular for Igbo land for Naija. Na one of the people say dem respect pass when it comes to rap for Igbo land. I still fit talk am say na him be number one. You dey wonder say who e be? Na Phyno. The first song wey I go take dey start today, na im be Phyno featuring Olamide, Ghost Mode. Ghana Talks Radio. Ghana Talks Radio. This is big. Yes, more cool. More music. Ghana Talks Radio.